Sekarang kita lagi di Pelabuhan Sirombu menuju Pulau Hinako. Sebelum lanjut, yang baru mampir di channel ini supaya menekan tombol subscribe, like, komen, dan share. Dan aktifkan lonceng notifikasinya agar video yang saya upload berikutnya kamu tidak ketinggalan. Terima kasih.